Happy cheiraoba! Matamgi khonglaina sum chatkibana maitai aikhoigi ngalinge matamdagi chanaduna laklaba kumgi sajibu cheiraobuna lakpa gairona ngasidi mabung mopa singi maphamda mache masal loibasingna ngamjaba kummamagi khudol tamduna phajaraba machin mopa oibagi mari ngasisu atumuk yokhatna lakli aduga nakalamaromda ngasi aikhoina nungsina loinariba pulliba kaya sing matam amada shena leiba phangloidaba puning nungsiba mammi amadi khudamsing urehoragani Numedasina lakpada ikoi khwai girakta nungsina hara horau pulamba rongmai ningol maitai kanglupta ungjabe ichal mirenabusu yamna ningsingi ngasigi nimisida mahaksu yawjaram lagadi mahakna kayada pinjagadaba adubu aikoi taibang miyoiba khudingmak asiba macha ngaktani ahana kon khakki warini asuktang kharaba miyoiba ikoi gi punsi karigi amaga bangading engthina duna yekna bagumna hingadoribano haibago hang thuluktaba natti loinana komgi